Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan Ayahanda, sekaligus saya panggil Kakanda Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Pangkep. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan dalam hidup beliau dan sekaligus dipanjangkan umurnya untuk menjalankan amanah yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Ketua Panitia Pelaksana, Ketua Pembangunan Masjid, dan terkhusus kepada Bapak Mukarram yang telah menghubungi saya beberapa kali. Saya mohon maaf, Pak. Kemarin sebenarnya saya jadwalkan singgah di hari ini, singgah di sini, tapi kemarin ternyata ada pergeseran waktu, jadi saya langsung ke Sidrap dari Kolaka. Jadi, alhamdulillah bisa bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek serta Bapak Camat, para tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh imam dan pegawai syara, para tamu undangan, dan adik-adik remaja masjid, seluruh hadirin dan hadirat tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sitongenna maccarama ko makkui keadaangnge agak berat, nasaba ini adalah waktu tidur. Waktu tinro. Memang disunnahkan tidur sesudah sholat duhur. Jadi memang ada sunnah dalam agama itu tidur, yakni sesudah sholat duhur sampai asar. Sesudah asar sampai isya itu makruh hukumnya. Nasaba magai, rata-rata orang yang tidur di situ kena satu penyakit yang sangat berbahaya, yang disebut dengan rihil ahmar, angin merah. Penyakit ini membawa stroke, kanker, dan juga mimisan. Makanya sesudah asar sampai isya, sesudah subuh sampai masuk waktu duha, hindari tidur. Karena itu dimakruhkan. Sebab ini nanti penyakit yang banyak menimpa umat Rasulullah. Nabi Musa pernah kena, biasa nakenna alena pangulutta Nabi Musa, appona Nabitta Husain itu pernah kena selama 3 hari. Nabi berdoa kepada Allah, kemudian Jibril membawa obatnya. Jadi malaikat Jibril menurunkan satu obat untuk dibaca supaya tidak terkena penyakit ini. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa yang dibawa oleh malaikat Jibril, doa rihil ahmar, maka dia tidak akan pernah terkena penyakit ini. Ialah saya dua onronna. Yang pertama adalah di dalam WC, itulah sehingga kalau ada orang jatuh di WC jarang selamat. Yang kedua itu di belakang pintu. Makanya to orang tua kita dulu, makkeda iya ko mabbukka pintu ki ko elei, jangan kena angin pertama. Karena itu adalah rihil ahmar. Makanya biasa menghindar dari depan pintu dulu. Biarkan angin berhembus, makkedami pemmali, karena dia tidak tahu hukum dalilnya. Doanya itu simple. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu doanya. Jadi, ya ko meki matinro, baca itu. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Tapalani. Insya Allah ndak kena stroke. Termasuk kanker. Iya. Hafal itu, Bu. Apalagi orang sekarang banyak kena itu. Ya, ko de tapalai, sabbaraki. Kita bermaulid ingin menumbuhkan cinta kepada Rasulullah. Sitongenna makie. Iya jama-jamangnge engkai jama iya sewe, tidak semua orang sepakat. Iya mammaulu'e, Pak, dena iya manenna tauwe sepakat. Ada yang menganggap perbuatan ini adalah perbuatan yang dilaknat oleh Allah. Ada yang menganggap. Karena menganggap ini tidak ada dalil. Degaga dallelena. Iyaro maulid e termasuk perbuatan bid'ah. Jadi kalau ada yang mengatakan maulid adalah bid'ah, memang engka pendapat. Tapi kita tidak sependapat dengan itu. Toh? Kita tidak sependapat. Ya, ko engka tau makkeda engka ga dallelena maulid e, maulid itu dalilnya hadis Bukhari Muslim dan itu sahih. Ketika Rasulullah ditanya, "Kenapa engkau berpuasa pada hari Senin?" Makkeda Nabitta, "Karena hari itu saya dilahirkan." Jadi Nabi bersyukur atas kelahirannya, maka dia berpuasa pada hari Senin. Ini menjadi konsensus hukum di ulama kita. Puasa pada hari kelahiran itu sunnah. Meka tanaiki, esso aga tajaji? Hah? Hari Selasa, puasa hari Selasa. Kalau hari Rabu, puasa hari Rabu sebagai tanda kesyukuran. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Makkeda pekkoni pe Ustaz, mappuasa sining apa ka iya? Siapa yang puasa hari Senin, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dan siapa yang puasa pada hari kelahirannya, maka dia mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu satu hadis dua hukum. Tapi aga barakka'na ko engka tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa wedding solangi watakkalena. Itu padilanya. Kalau mau tubuhnya tidak cepat keropos, tidak cepat rusak, maka usahakan puasa pada hari kelahiran. Iya miko de natingngerangi, sene puasa pada hari kelahiran, cuma maderri mi de nirisseng. Kada esso aga to jaji. Ini yang jadi masalah. Ya. Usahakan puasa. Ko taingngeramui makkeda esso aga tajaji, tappuasangi. Insya Allah, itu untuk kesehatan. Ya. Cukup sholat sunnah subuh. Assempajang sunnah subuhki, rakaat pertama sesudah Fatihah, tabaca Alam Nasrah. Rakaat kedua, baca Alam Tara Kaifa. De nakennaki obat tulang. Itu obat tulang sebenarnya. De nakennaki peddi lekka sibawa peddi uttu. Itu obatnya. Dan itu dipanjangkan umurnya. Iya. Tapalak moto, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Kalau pejabat, ambil Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Kenapa saya katakan? Nasaba iya ko pejabat, biasa mega benciwi. Banyak lawannya. Tamanya kalau di pejabat-pejabat publik itu berat. Makanya baca Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Apa gunanya? Imamul Ghazali dalam kitabnya mengatakan, siapa yang melakukan itu pada sholat sunat subuh, maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Itu pakai selamat. Iya miko meki lolongeng appalang maraja, rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali. Pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Itu hadis dalam kitab Hasinatul Asrar. Idi mani kega meta amalkan. Meki male pabbura peddi lekka, engka to. Meki male pake salama, engka to. Meloki lolongeng passidekka maraja, ada juga. Kalau mau kumpulkan semua, rakaat pertama Alam Nasrah, baru Qul ya ayyuhal kafirun satu kali. Rakaat kedua, Li ila fi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, baru baca Al-Ikhlas tiga kali. Talamanenni. Kemudian, Kita mau cinta kepada Rasulullah, makanya iro tau panritata melaksanakan maulid, magina maulu untuk menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Maulid bukan perayaan, tapi peringatan mi. Makanya mengingatkan, dikatakan peringatan. Iparingngerangiki ampe-ampena Nabitta, sipa-sipa'na Nabitta, salompe madecenna Nabitta, bagaimana Rasulullah kepada istrinya, bagaimana Rasulullah kepada anak-anaknya, bagaimana Rasulullah kepada tetangganya, bagaimana Rasulullah kepada sahabat-sahabatnya. Iyaro melo yaggurui, bagaimana kecintaan kedekatannya kepada Allah, bagaimana adabnya Rasulullah, bagaimana kehidupan sehari-harinya. Iyaro melo yaggurui. Tapi engka siddi hal penting usampaikangngi, bagaimana cintanya Rasulullah kepada kita, Pak. Maga tanrena pappojinna Nabitta lokko ridi. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan, "Ketika umatku datang kepadaku dengan membaca salawat, maka Allah dan malaikat bersalawat kepadanya." Iyanatu ampai ciddi salawa laikiri lokko Nabitta, 10 salawa rewa lokko ridi. Magai, iyaro Nabitta seperti wadah yang sudah penuh keselamatan. Pada ko engka ember, pennoni wae, tapi itambai wae, lebbi megai tabbolloe naiya tamae. Makko matitu salawae. Karena Nabi sudah dijamin selamat, illau doangengngi salama, maka lebbi megai tabbollo salamakeng lokko tau mangillauwe dibanding yang dia kirimkan kepada Rasulullah. Dan satu-satunya yang dilakukan oleh Allah adalah salawat kepada Rasulullah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Puang Allah Ta'ala jolo massalawa lokko Nabitta, nappa nasuro tau mateppe'e. Bayangkan, Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Yaitu ampai Nabitta ko yolli okko Puang Allah Ta'ala, dia tidak pernah menyebut namanya secara langsung. Kalau Nabi Adam, "Ya Adam, ya Ibrahim." Tapi iya ko Nabitta, "Ya ayyuhar rusul, ya ayyuhan nabi." Itu gelarnya yang dipanggil. Mega tau makkeda, "Iya ko mammaulu'i tauwe, Pak, perbuatan yang dilaknat oleh Allah." Jawaban saya singkat. Iya ko nacaccai Puang Allah Ta'ala tau mammaulu'e, mammaulu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Syekh Muhammad Nur Makassar, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, gurutta Kali Pabbaja mammaulu, gurutta Kali Bone mammaulu. Bikene ilaknat i tau mammaulu'e, Pak, maka ulama itu tidak mungkin menjadi seorang waliullah. Wali itu kekasih Allah. Iyaro bakkuncinna. De na mungkin mancaji wali gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Na dia maulid keliling, maulid Isra Mi'raj keliling. Mabbarasanji gurutta. Seandainya perbuatan itu dicela, dilaknat oleh Allah, maka tidak mungkin dia diangkat menjadi seorang waliullah. Tapi mammaulu, mammeraja, perbaiki ibadahnya sebagai tanda kecintaan, laiyakka mancaji wali. Iya. Maka ini menjadi pelajaran untuk kita. Kayaknya anak-anak kita ajarkan. Cuma iya ridi tau matotta riolo, madodongi sikolana, tapi matanre pahanna. Cuma anak monri makkokkoe, matanre sikolana, tapi madodongi pahanna. Sisala memang. Iyako madodongi sikolana tauwe na matanre pahanna, berarti detu sininna noloiye, sininna napakengkae namaknai maneng. Pasti ada maknanya. Tapi iyako tau matanre sikolana na madodong pahanna, sininna najamai tauwe naparotes maneng. Coba gare dititai. Beda. Jadi, iya nengka tau matanre pahanna, berarti ia tu bisa memberi makna terhadap segala sesuatu. Makanya, saya wasiatkan, saya bahasa Indonesia atau bahasa Bugis ini? Oh, mabbicara Ogi ka? Oh, iya. Taroni pale, mabbicara Ogi. Iya tu Nabitta, Pak, Bu, sipa'na engka ko lokae. Jaji de wakkeda Nabitta loka, Sipa'na Nabitta okko lokae tita. Iyatu lokae degaga de namalempu. Satu. Batang pisang. Utti ya? Utti. Lihat utti. Titai uttie. Malempu maneng tu batanna. Engkaga majjekko? Nalebbirengngi rojoe kongka. Iyako matana ibuana dia cuma miring begini, tidak akan bengkok. Sipa'na Abu Bakkareng malempu, engka baca-bacana tau matoae riolo ko melo sompa, tapi tania baca-baca, makkedai, iyako meko lo sompa, engka pakeang mupakewe. Aga? Iyako melo ijokka nasuroi Abu Bakar tettong riolona. Ali tettong ri ataunna, Usman tettong ri abiona, Umar tettong ri monrinna, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Itu. Baca, tania baca-baca. Aga pale? Pakeang. Deni baca, ipakemi. Abu Bakar tettong rioloku. Abu Bakar itu As-Siddiq, bettuangenna pajokkai lempue na. Iyamu malempumo, pasti berhasilko. Kanan Sayyidina Ali, itu iman. Teppe'mu pakei. Iyako makanjai teppe'mu, maccio tu Usman sebelah kiri, waramparang. Karena Usman itu kaya. Jaji ponri abiowi waramparangnge, ponri atauwi agamae. Agamae jolo murusu, nappa murusu waramparammu. Nappa Umar ri monrinna, Umar itu berani, bettuangenna, waraniko, aja mulari. Kamakiro, yopu idi ibacai, dena berhasil. Nasa salah tareka ka, dena salah tareka, salah paham. Coba. Itu falsafah orang Bugis luar biasa, Pak. Makanya, batang utti napatama masigie, tapi mega protesi, nasa degaga ayana sibaha desana massurongi patama batang utti. De memang to gaga, tapi tacobai gare bali. Engka toga ayana sibaha desana matteangi patama batang utti. De to gaga. Iyami ko makkeda de nawedding mattaneng loka ko masigie, mattaneng utti, namuya sepakat to. De nawedding. Cuma itu diambil sebagai cara untuk memahami sesuatu, batang pisang lurus. Iyanatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega akkegunanna lao padanna ripancaji. Itu makna, tetto batako nasaba lempu. Mubessi kelli nasaba getteng. Bessi kelling itu adalah baja yang tidak bisa dipanjangkan kalau mau dikasih panjang. Bettuangenna, atetteri onromu, istiqamah. Akkawaliko nasaba ada tongeng, artinya qulil haqqa walau kana murran. Kan begitu. Yang kedua, pisang, Pak, yako mabbuai, aganna yolo pita. Buana atau jantunna? Jantung. Kenapa jantung dulu? Itu pesan. Setiap yang kau mau lakukan, awali dari keikhlasan. Semakin besar keikhlasanmu, maka semakin besar hasilnya. Tapi kalau kecil keikhlasan, cedde tomi assele'na. Itu pesan. Makanya, kalau mau tahu pisang yang banyak sisirnya, lihat jantungnya. Kalau besar, banyak isinya itu. De napada embere'e, biasa maloppo embere'e, cedde isa'na. Engka to mabiccu embere'na, mega isa'na. Kalau pisang tidak. Yang ketiga, pisang itu, Pak, kalau dikupas kulit batangnya, semakin dikupas semakin bersih. Sama di dalam dengan di luar, degaga bedana. Iya ajue olina makaddoni laleng, pisang tidak. Semakin ke dalam semakin lembut. Aga artinya? Bicarammu, pangkaukammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangi mupo, leangi mupogau. Itu hakikat itu. Kemudian pisang, Pak, kalau belum pernah berbuah, depa nengka nabbua, naitabbang, pasti menre maccolli. Tapi iyako purai mabbua, tatebbangi, tidak mau. Kenapa? Itu wasiat. De umelo mate narekko depa gaga assele uparolo ko lino. Artinya, jangan tinggalkan tempatmu kecuali engkau memberi manfaat kepada sesamamu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Itu falsafah. Magi nengka sokko. Iyanaro sokkoe asal katanya sitongenna sukku. Kemudian bahasa Arabnya sakat, sekke. Iyatu ampai beppae makkedai katiri salah. Hah? Itu bahasa Bugis. Al-katiri itu bukan bahasa Bugis, itu bahasa Arab. Al-katiri dari Al-Kathiri, itu suku cucu Rasulullah dari Hadramaut, dari Lembah Siat. Itu terbagi 10 subsuku. Itu yang membawa Islam masuk ke Nusantara. Makanya Al-Katiri Solah, makkedaki katiri salah. Makkedai solawat, makkedaki di suwella. Makkedai barokah, makkedaki di barongko. Apang, makkedai afwan. Paso, makkedai fasalli li rabbika wanhar. Semua kue itu diberi nama dengan pesan-pesan agama. Makanya beras itu ada dua bahasa Bugisnya, berre sibawa werre. Kalau dia mau taburkan ko mappabbottingi, makkedai berre dari kata birrul walidain. Tapi yako melo imnasui, makkedai werre dari kata wara. Itu bedanya, Pak. Itu waliullah kasih nama. Iya, idi yanre bammi. Kemudian telur, magi na tello, ko mammaulu i tauwe. Telur itu kan dega makanja libunna to. Manusia itu tidak ada sempurna. Engka tau makanja bere jama'na tapi masekke massumbang. Engka tau magala massumbang tapi makuttu lao mabbere jama. Engka to tau magala massumbang, magala lao mabbere jama tapi dega bali bolana newa sicoco. Tidak ada sempurna, pasti ada kekurangan. Iya, telur itu tiga, olina, salakanna, ulaunna. Olina simbol fisik, lari ke syariat. Salakanna itu simbol hati, lari ke hakikat. Kemudian ulaunna itu simbol pikiran dan kalbu, kemudian lari ke makrifat. Makanya syariat, hakikat, makrifat. Iyatu ampai sibawa, tapi dena sigaru. Manusia juga begitu. Bicaranna, pangkaukenna, ateka'na, sibawa tapi dena sigaru. Engka tau makanja bicaranna tapi maja akkalenna. Yako siolangi iye, tapi sisana to made biye. Iyanatu maega. Ini yang banyak. Mega pakalasiang. Anja kadona, massiddi tai bembe. Nah, makanya sokko, iyatu sokko e siama. Makanya orang tua dulu, yako mappatemma iko mangajiwi, maggere manu, engka ciddi manu, tidak dibuka-buka. Sitonra-tonra maneng, engka upi pannina, engka mopi ikkona, katiallonna. Manu dari kata amanu, sukku, iman yang sempurna. Iyatu ampai napallotto manu e ciddi. Itu. Itu semua falsafah, Bu. Jadi namo de gaga iyaro jaji to, cuma iya to matotta riolo nasaba de namatanre sikolana, okkomiro carana ni Pak Guru makkada itai uttie. Okko itu monro sipa'na nabitta. Iyanaro nacciori, sehingga namo matasa uttinna tauwe ko dare'na de to natebbangi. Iyopo anak monrie, depa namatasa nalai. Itu. Begitu. Ini ilmu. Ya. Kemudian, bagaimana kita cinta kepada Rasulullah? Nabitta, dia akan memberi syafaat. Dia yang pertama membuka pintu surga, tapi ingat, dia juga yang terakhir masuk surga. Rasulullah pertama masuk surga dan dia pun terakhir. Magai? Karena dia berbolak-balik ke neraka mengambil umatnya. Makanya, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, yang pertama, mimpi ketemu Rasulullah. Walau hanya sekali. Mimpi ketemu Nabi. Saya kemarin sempat dikasih amalan mimpi ketemu Rasulullah. Salah satunya adalah menahan jangan pernah marah dan jengkel selama 40 hari. Jangan marah selama 40 hari. Biasa kita, Pak, sibalikenna. Akka 40-i macai siesso. Iya. Nateddu anakna nacairi. Mota anakna monro takkajenna macaisi. Nasuroi lao dio anakna naleme-leme macai toi. Purai dio anakna natarobangi handukna nacairi toi. Nasuro anakna lao mabbaju-aju nacairisi. Pura mabbaju-aju anakna natalai lipakna macai topa. Nasuro lao manre anakna mattengnga-tengnga nacairisi. Purai manre anakna de napabbiringi pannena nacairi topa. Suro lao massikola anakna millau di macaisi. Noi anakna mappangerre motoro macai topa. Kerewa anakna pole massikola langsung manontong nacairisi. Naludu wajujunna naludu bawangi nacairi toi. Nasuro si lao manre nacairisi. Iya, akka 40 metti macai siesso. Iya nengka tau makkotu, Pak, masija matoa. Dalam ilmu psikologi, orang yang marah satu kali, 40 sarafnya putus. Tapi ketika dia tersenyum, itu tersambung kembali. Nah, makanya banyak senyum. Makanya Nabitta makkeda, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Engka tu passidekka malomo ladde, Pak. Degaga modala'na. Timu riawae bawang laigetteng laiyawa nalao banreng. Engka nappalanna. Dega modala'na, tapi makkedami sedekah, de nakkeda infak. Nasaba iyako infak waramparang. Iyako sedekah bisa tenaga, bisa sikir. Makanya ko de tulle massumbangi ko masigie, illau doangengngi pengurusu masigie nasalama. Illau doangengngi tau massumbangnge. Pak mega to tu tau, de tona nassumbang, toli mapparotes topa. Tapi makko memang titu, Pak. Pada mitu pengurusu masigie, patanrupa tu. Engka pengurusu masigi tu goncing Inggris. Engka to goncing pas, engka to goncing pokka, engka to goncing polo. Kego siasa goncing Inggris, iyatu goncing Inggris e kenro-kenro itaro jaji. Alena mappatuo lampu, alena to mappajala kipas, alena to patuo HP, alena to mappangaji, alena to massaring, alena to mappel, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iyatu. Engka tau makkuatu. Gaga, de gaga, alena mana mejamai. Ga mabbantu panitia te, alena to mappasipulu pante, alena to mabbagiangngi. Alena to bang, alena to kama, alena to imang. Goncing Inggris iyatu. Engka to panitia goncing pas, ciddi mi naissa najama, mappatuo lampu bawang. Iyani suro mappatuo radio nasa de wissengngi. Engka to panitia makkuatu. Engka to panitia goncing pokka. Mappatuo lampui nasolangi lampue. Mappatuo radioi kosle listrik e. Neje gaga. Engka to makkuatu, engka to goncing polo. De nengka nuba. Toli teddeng. Iyami ko pelantikan te nengka. Name mabbage impa tengkai muba, ira pura teddeng si. Goncing pokka iyatu. Makko memang toi, sabbara pa tu ko masigi ijama. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka deceng mujama na degaga tantanganna salai bawang. Apa de tu gaga deceng na dega tantanganna. Luqmanul Hakim pernah membuktikan. Malai unta, nasuro anakna makkeda, "Mego mitai, Nak, sininna ijamai protes maneng tu." Malai unta narenreng. Anakna rukkai monrinna, Luqmanul Hakim renrengi yolo. Lalo ko siddie kampong, tappa makkeda tauwe, "Engka tu tau bodoh. Masa de nienreki?" Namagala mo runtaewe. Nasai nak salaki, apa de to menre. To menre dua, yakkaduaiwi. Sisenna nola siddie kampong nasalla tau palemmuna nyawana. De manenna mitai untae maka tana. Nakkaduai, napodangi anakna, nasaba matana ladde garena, salai, noko pale, iya payase, iko narenrengi. Nadapi siddie kampong makkeda tauwe, la tau matoa palemmuna nyawana. Napallaleng anakna nappa alena maka nyameng nyawana yase. Salasi. Podangi anakna, nasa iko nape menre nak, na iya renrengi. Nadapi siddie kampong makkeda la anak-anak padorakana napallaleng ambo'na nappa alena yase. Maka nyameng. Ite gare. Makkeda Luqmanul Hakim, de to menre salai, menre duaki sala toi. Iya menre sala toi, iko menre na sala toi. Pakkuiye, laiulei siseng iya untaewe. De'pa natamo ko siddi kampong nakkeda tau lesseko engka tu tau jangeng melo lalo. De'ga cocok. Makkotu pejabat e, Pak. Malai ketetapan, salah iya. Mabbagei, makkedai makkampanye, massogo. De' nabbage naseng maka sekke. Itani gare. Maja ilalengnge naseng mea kibua kolla bale. Makanja ilalengnge, de' tu namario, naseng siponengngi pura yaspal lalengnge, cappu manu'ku naleppoto. De' metto ga decenna. Salah maneng. Makanya ulama kita mengatakan, jika engkau memulainya karena Allah, maka jangan pernah berubah hanya karena penilaian manusia. Tetaplah engkau berjalan di mana kau memulainya. Karena akan engkau sampai pada di mana kau memulai. Makanya penting yasengnge nia. Makanja nia e, meki lao mammaulu, pakanjaki niatta. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, de'ga tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna tello e jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengngi tau e, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iya ko tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, ya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamu paddoangenna bangnge to? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura bang tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasangi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau doangngi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa, nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak, aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, la maut, la maut, la maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak mero to? Ha? Sahada pammulang. Iya riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, tuli pelo'nami. Egaga. Egaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, dari pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tenna pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappangka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, ma WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru oko tangane ro tapake maggaru, tabacangi na tena, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabo sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng? Sabar sai. Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tennia je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewa, de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Ah, makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren, alena metto melo. De tasuroi makkapala, alena metto makkapala. Biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Pura issa? Oh, sabbaraki. Iyana pura issani akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De'na marigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. De wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak Tala, ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, am, am. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko esso ri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iya ko iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iya ko salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iya ko salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iya ko tau sala addampengi, iya ko idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko ciako mappangewang, iya ko ciako maja nyawamu, iya ko manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e, addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iya ko maja memakko, aja mumacai, apa makko memakko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iya ko meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappeja e lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleiki musibah tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa, tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namo kapoji-pojiang mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana. Aga? Passidekka. Iyana mabassamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale? Abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Tau masekke'e lagi caccai sekke'e. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kan. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iyaro, mate bawanni. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.